Festival, Curaçao Festival Center ta awe anfitrion di Inscripcion di Tumba 2018. Hunto cu nos, nos tin nada mas y nada menos cu Juni Aniceta, bulando riba un pia, di Fundacion Jack cu a aña aki tin na su encargo e celebracion di Carnaval 2018. Juni, con ta ke cuerpo? Bon, bon, bon. Bo? Kesa tumba pone mi bula lanta pe Sí, kama no? pone bin ke Ah, mi wel, sí. mi tei aki nan. Nos ta contento si e trabounan ta hopi, enton awor nan ta cuminsa. Correcto, correcto, correcto. Pero nos ta kla p'e. Ok. Nos sa bo. Con ta bayendo te awor aki despues di e gran apertura cu boso ta tin dos siman pasa? Sí, despues di e gran apertura ei, ke men reaccionnan, ke men ta bayendo hopi bon. Awor aki m'a pone esei tras di lomba pasobra esei ta e e e cara pa tur hende mira kico nos ta para p'e. Anto awor aki nos ta bay cuminsa cu e e parti di eleccionnan, caba eleccionnan tumba hubenil, anto caba pa nos cu e carnaval. Sí, den su totalidad, e marchanan E cu tur marchanan eseinan. cu tur esei den su totalidad. Pero tur hende ta mira cu nos ta traha a base di excelencia, nos ke algo otro, nos ta un grupo di hendenan hoben cu tin creatividad na prome lugar, nos ta bezig ta ta wak Cuanto cos por haci pa Corsou su carnaval? Ok. Juni, nos ta tuma nota cu ta bay sali den e siman aki un lista cu e actividadnan cu bosan ta bay tin, entre otro e eleccionnan tanto di Grupo Fundacion Jack como di Fundacion Carnaval Banda Abou, tambe e marchanan cu ta bay tin. Nos ta tuma nota cu marcha di cabay toch ta bay door? Si, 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 marcha di cabay ta bay door. Señor Ak Royer a acerca nos, ke bene te ainda anto, laat mi pone asina. Paso aina nos tin ku haña e vergunningan di polis, anto nos a entregá tur kos, anto kaminda nos marcha bai, e tabata poné riba e sistema. Sistema. Ke mende te ainda tur kos ta meskos ku aña pasá. Ok, e ta dia 28 ku ta mesun dia ku Festival di Tumba Hubenil. Korekto. Ok. Kon a para te ainda e desishon final a kai pa ku despedida di tienernan? Bon, manera nos a bisa kaba, nos a traha un plataforma. Novèmber ku nos a haña e mandato, nos a kuminsá traha mesora. Nos ta tin hopi reunionnan ku stakeholdersnan, ku polis, trahando pa gruponan. Anto nos a keda kla kaminda polisnan a bin ku un fórmula kaminda si nos por hasi un despedida di tiner pa rei. Keme nos a traha e kaminda, ta keda na gruponan ku nan ta asept'é si òf no. Oke, keme e desishon, bo sa a pone tur kos den nan man, anto awor nan tin ku tuma e desishon. Nos t'ei, nos komo Ta organisashon disponibel? ta disponibel, keme nos a traha pa teniendo gritunan di tienernan, teniendo gritunan di e hobennan ku nan so no tin un despedida. Ok. Promé kos ku nos ta tin, nos ta traha riba esei ku tur e ups and downsnan ku nos ta tin ku stakeholdersnan, ku polis, brandweer, ku tur eseinan, nos a pone e kaminda. Keme nos a pone ku por tin un tiener para Itawaki. Okay. Ta keda nan gruponan, si nan ta bai of nan no ta bai. Okay. Nos a hasi nos trabou. Okay. I nos ta orguyoso di loke ku nos a hasi i di loke ku nos a pone ku por pasa ku ta un despedida di tiner. Ok, i despues ta keda pendiente pa e desishon final. Korekto. Nos a mira un kambio mas chikito tambe ku tin ku e tumba hubenil tambe a kambia di sitio? Sí, tumba hubenil. Mi ke yama danki na señor Feco Gomez i su team di Amak ku nan a pone Festival Center disponibel gratuitamente kaminda nos por hasi nos despedida ke men ku muzik ku tur kos nos tin ku sòru pa nada nada E festival di tumba. e festival di tumba hubenil aki na nan ke men di mi ke yama danki publikamente na na Feco Gomez i su team di Amak ku a ofrese nos e luga gratuitamente ku tur su kosnan rònt en Pasobra derant. kon ku bo bin bo ta hañ'é un infrastruktura. Mi ta haña tur kos sa Sí. mi tin muziek mi no tin ku paga pa nada pasobra nos pucha nan mi ta kere ku amak tambe tin nan na kurason esei nos por a mira ku su e muchanan ke tin su Junior junior Orchestra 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 ke mende el a nos a hañ'é na mesa kaminda nos por hasi uso di akinanan gratuitamente Anto e horario a keda tur kos meskos? E horario a keda tur kos dos or pa shete or di anochi. Ok. Anto un dje regalonan grandi ku boso a tin ta e djadumingu ku tin e elekshon di hubenil ku ta? Na Sambil. Ku ta? Gratis? Bon, mi ta yama mi ta bis'é boso a tin e primisia, Kòrsou un bia mas. Nos ta traha pa Kòrsou. Esei nos a bin ta mustra elekshon. Ku bo kier a regalá, Fundashon Jack kier a regalá algu. Sí. Un kos mas. Sí, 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 un kos mas. Ainda di tur e kosnan ku nos ta bai regalá. Sí. Nos ta bai regalá Kòrsou. Elekshon di Reina Prins ku Pancho Hubenil na Sambil. Na Sambil den Erco, lugá grandi por nada. Por nada, Esei ta great. regalo di Minister Sambil i Fundashon Jack pa Kòrsou. Ok, anto esei ta nifiká ku tur nos muchanan, tur nos hóbennan, maminan por bini bisita trankil ku nan yunan disfrutá di un elekshon. Disfrutá. Kòrda laga e yunan disfrutá, maminan sinta na food court Si, tin kome. pa atras, o bai wak un sine, bini, tin yen ku ya hasi. Laga e yunan pasobra tin, tin di nos tin seguridat ku nos tin tur kos. Kòrsou promé bia trobe Fundashon Jack di mes Di mes. huntu ku Minister i Sambil te regalá Kòrsou nos elekshon di Reina Prins ku Pancho Hubenil kompletamente por nada. Abo ta tin e primisia. Granki, danki. Mi sa, mas sòru pa mi aye. Mas, mas mi bè, mas mi huiswerk. Mas mi huiswerk. Nos tin hopi kos mas di papia di ku Fundashon Jack, pero ta bai tin mas dia ku nos ta keda molestiana. Manera bo san sa, nos ta un kaminda ku tin masha media mes di komunikashon, tur ta grit'é aki aya. Nos ta dun'é un oportunidat, nos ta bai eventjes lag'ele bai serka un di nan, anto nos ta bai buska un otro invitado pa nos wak kon ta bai ku nan tambe ku ta Fundashon Karnaval Banda Bou. Un djis nos ta bek. Pa kortesia di Akoya kaminda ku ta habri su kas pa nos pa nos por tin e grabashonnan di kiko ta pasando Karnavalesko online, United Distributors ku ta trese su dushi Coca-Cola, serbes Carib, awa Aquafina, anto bo sa mes sa nos tremendo pasapalosnan ku ta pasapalos di Chosen, nos tin AM. Snacks Amor, asina ta asina tanto ku mi no por kòrda nan. Danki na tur ku a kere den nos pa nos por tin un tremendo temporada di karnaval. I aki sweet, sweet treats, awe nos haña sweet treats, nos tin nos dessert, despues di nos kuminda, sweet treats a trese pa nos cupcakes ku kesillo. Nos ta saka potret pone riba nos Facebook page, anto ku e numero di telefon ku bo tambe por bestel. Anto nos no ke keda sin yama danki, anto nos ta yando tur e komplimentsnan pa nos dekor awe. Na Curaçao Festival Center ku ta na man di Suzy and crew ku te ku djasabra mardugá a hasi un tremendo trabou i a regalá nos nos jungle. Masha masha danki Suzy, un sunchi pa bo. Nos ta kuida tur kos masha nechi mes pa bo haña tur kos nechi nechi bèk. Anto den nos sala aki na di jungle nos tin Lisette ku ta presidente di Fundashon Karnaval Bandabou ku ta bai konta nos kon ta bayendo anto Pa kon a bai ayer anochi ku nan tremendo elekshon Reina, Prins i Pancho Brindo. Lisette, kon ta? Bon Sally, felis atardi. Danki. Kon tur kos bon pa bosan tambe. Danki Lisette, danki pa bosan tambe. Manera nos a bini ta desea bosan un temporada di karnaval no sa pará den sapato e no ta nada fásil, e trabounan ta hopi pero nos sa ku ora bo ta hasié ku amor e ta bai. Esei ta sigur, Sally, e trabounan ta hopi, e periodo aki ta hopi kòrtiku, dus bo sa maske bo tabatin un periodo largu ku bo por a prepará, ora e periodo start e ora i te kos. Sí, ora i te kos, sí. Pasobra kon bai bin, pasobra mi a yega i tende nan bisa bo, bo por a sigui òf bo por a konte, pero ora ku e karnaval kaba e bida ta sigui, abo ata tin e e tristesa di a pèrdè bo tata onverwachts durante e temporada, so ta algu ku mi a leef mee ku bo e temporada ei. Ke men tin kosnan ku dar momento bo tin bida, bo tin yu, bo tin mama, bo tin trabou, ke men bo bida ta sigui, dar momento bo no ta biba pa karnaval bintikuater shete. Esei ta bèrdat Sally, nèt na momento ku e karnaval a kaba aña pasá, por ta nèt den medio mart asina aki, mi tata bira malu onverwacht, ora ku el a rekuperá despues di un par di siman, pasobra nos tabata den hold un ratu, pasobra kon ku bai bin e direktivanan ta leef mei ku bo, Sí, anto bo sa pasobra e ta bira un famia. E ta bira un famia, sí, anto na momento ku mi ta kòrda. Tabata dia sinku di aprel, mi tata sali for hospital, dus mi tabata asina kontentu, bo sa, mi a yama tur hende bisa nan awe nochi nos ta reuní, nos a yama un reunion e mesmo anochi ei ku el a bin kas, anto nos di awor nos ta ban ranka sali pasobra mi tata ta bèk na kas, kimen nos ta on, nos ta ok, mi tin mas tempu, nos ta ban kuminsá traha, lamentablemente despues di dos dia el a fayesé. Kimen di ora bo sa, tur hende ta kai den otro atrobe. Sigur ku si, anto foral si ta onverwacht, eh? Exactamente, tur hende ta kai den otro atrobe, anto e ta tuma su tempu pa bo. bin bij atrobe, aunke ku tin kosnan ku nos a sigui hasi nos esfuerso riba nan sigui kana tòg, anto e cosa ta tuma un par di dia, despues nos a kuminsá atrobe, na momento ku nos a ranka sali ta mi sekretaria su mama fayesé, ke men di atrobe e ta e proseso atrobe, si, pero nos ta bisa ku all by all awor aki nos ta on, pasobra mi ta kere esakinan tambe ta partinan di bida, anto ora bo mira e lokualnan ku e persona ta laga atras e ta duna bo e forsa i e animo pa. Sigui riba e lokual ku bo ta ku bo ta hasiendo pasobra. Pasobra den mi kaso e parti di famia ta un mi mayornan, mi yunan, mi ruman ta hendenan ku ta sostené mi den tur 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 kos ku mi ta hasi. Ke men di bo sa bo ta keda biba pa si e hende ki ta tei lel a sostené mi den esaki ke men di ban p'e anto nos ta ban p'e. Sigur ku si. Pues awor aki nos a kuminsá, siman pasá nos tabatin un apertura huntu ku Fundashon Jack kual nos ta kontentu kon tur kos a kana. Tabatin hopi kritikanan, Kritika, si. hendenan ku tabata kontra, pero tambe nos a haña hopi hendenan ku tabata sostené e idea aki, kual no ta algu ku nos mes a disidí di ban hasi el'e, ta algu ku nos a haña komo un parti ku e lokual gobièrnu a pone riba mesa tabata tabata pidi, Pidi. pero mi tin ku bisa ku nos ta kontentu si ku esaki pasobra E vibrashon asina positivo ku ta biba tur kaminda den e komunidat, anto mi ta kere tin hende ku por ta no a komprondé e konsepto di e kos, pero na momento ku bo splika kiko tin riba mesa i kon pa siele i kon esaki lo por benefisiá tur dos tur dos organisashon, anto nan ta komprondé. Mi ta kere Sally ku ta yega e kaminda ku nos mester realisá ku òl by òl nos tin un karnaval, nos tin un Kòrsou. Nos mester ta un famia. Sigur ku si. Ken sea ta e organisashon ku ta organisá na banda bou òf ta organisá na banda riba, mi ta kere ku huntu nos por yega na un mihó karnaval. Sigur ku si. Anto ora mi bai bèk den historia, por ehèmpel ayer anochi na nos aktividat a lesa e biografia di e persona na kende nos ta dediká karnaval 2018 na banda bou. A bolbe bin dilanti atrobe den e persona aki su biografia ku pa un par di aña e persona aki a yuda karnaval di Kòrsou. Bo tin un Jessica Damon, un Papi La Cruz, un Rudy Roy ku ta hendenan ku semper tabata hendenan ku ta di banda abou, di karnaval di banda abou, pero ku semper a sostené e karnaval di Kòrsou. Pasobra mi ta kere huntu nos tin ku ban yega na un totalidat. Anto pa nos esaki ta algu sumamente great pa nos por traha huntu, pasobra tin diferente partnernan ku bo ta traha kuné, ku meskos ku ami ta traha ku nan, Fundashon Jack tambe ta traha ku nan. Anto esaki por gana bo tempu pasobra bo por sinta huntu, por ehèmpel atendé ku un un partner òf un persona ku bo tin ku atendé kuné, anto yega huntu na un palabrashon kual ta kumbiní nos tur dos. Sigur ku Por si. ehèmpel, tin un kompania, na mi menshoná algu, por ta nos tin un kompania di security ku nos ta traha kuné. Jack ta traha kuné, nos tambe ta traha kuné. Dikon nos no por sinta huntu, forma un pakete, Pakete? anto yori ami ta yena un preis mas barata, e tambe ta yena un Sigur preis ku mas si. barata. Òf I e un ta ta yuda otro. Bo ta komprendé ku mi. Exactamente, bo ta komprendé? Lisette, nos sa ku bo tin hopi bezig, bo meskos ku Juni, bo tambe ta wòrdu solisitá pa wak kon ta bayendo ku karnaval di Banda Bou. Mi kier a djis felisitá bosnan pa ayera, sorry, pa ayera Reina Presco Pancho Brindo. Bo sa, bo konosé mi pa un par di tempu kaba mi ta hopi krítiko ora di speech, ora di papiamentu ku tur eseinan i mi por bisa bo ku ayera ocho kandidata pa elekshon di Reina, dos duo Presco Pancho, tremendo. Mi mi ta papia ku minister awor, minister tambe ta presente, el a bisa ku e huradonan a bisa ku tabata difísil. En bèrdat e tabata difísil. Mi mes sinta einan komo fotógrafo no ta sa na e momento ken por sa eso. E tabata difísil. Un pabien pa e loke bo sa a presentá ayera. Sí, danki. E partisipantenan a bin ta prepará fuerte pa esaki. Anto mi ta tene mi kurason pa kiko ta bai sosodé dia tres di febrüari. Tabata un par di. Speech berdadmente realmente bunita. Mi ke pa nos ban tene na e palabranan tur ku a bin dilanti pasobra a resalta den tur e speechnan ban traha den union, amor, perseveransa, positivismo ke men di ta un tabata un anochi sumamente bunita manera ku nos a ferwagt ke men nos ta hopi kontentu ku esaki. Ok. Mi ke desea bo éxito. Anto nos no ta keda te aki nana. Bo sa elekshonnan tambe ta biniendo. Bo sa ta bai tin e parada tambe di muchanan ku aña pasá tabata eksitoso. Nos lo a aserká bo san bèk pa sigui ku e informashon pa ku nos karnavalistanan. Nos ke deseá bo felis karnaval, felis inskripshon i tumba, anto nos ta topa. Danki Sally. Esei tabata Lisette Jansen di presidente di Fundashon Karnaval Bandabou. Anto nos ta bai bèk pasobra tin mas inskripshon i djis aki nos ta bai aki den Kiko ta pasando Karnavalesko awe na inskripshon di tumba 2018. Un parti hopi importante durante di e temporada di tumba i di karnaval pa hende grandi i prinsipalmente pa nos muchanan ta kuido di orea. Nos a bin ta papia di dje tur aña di nobo, nos ta purba di konsientisá tantu hende grandi, mayornan, mucha, tiener, esnan pará na kantu pa protehá bo orea na jump in, jump up, fiesta di karnaval, e paradanan pa konsientisá pa kuida bo orea pasobra. Si mi no ta lubida tur bia ku nan a bishita nos ta un bia, un orea bo tin un oido dor bo perde bo no ta hañ'é nunka mas. Den e kaso aki Quota Club tin un kampaña tur aña atrobe regalando oordopjes na muchanan na skolnan. Nos ta bai kombersá awor aki ku señora Hellemans, anto e ta bai konta nos kiko ta e proyekto i kiko tur nos tin ku tene kuenta kuné. Mi tin gana di yama bo na bo nòmber di kariño, pero nos ta yama bo señora Hellemans. Rainelda. Rainelda. Bon tardi, Rainelda. Kon ta ku bo? Bon danki. Felis karnaval. Danki igual. Nos ta kontentu ku bo sa drop in seka nos un ratu, manera mi a bin ta bisa, e protekshon di orea seka nos hende grandi i foral nos muchanan. Korekto. Tur aña di nobo, Quota tin e kampaña di Mas Unido Ayo Oido. Anto e aña aki ami ta lider di e proyekto aki, lokual ku nos ta hasi ta purba na konsientisá pueblo un kada bes di nobo e importante di bo oido. Manera bo a bisa den introdukshon, entre ta hasta un orea bo tin, un oido, ku bo pèrdè esaki bo no ta hañ'el mas. Bo por bo por yuda esei ku aparatonan di oido, pero no ta e meskos ku bo propio oido. P'esei nos ta bisa hendenan pa foral den muzik duru durante karnaval, seú, whatever, konsiertonan protehá bo orea. Awor Reinelda, a base di eksperensia ku bosnan tin, dia di apertura di karnaval mi ta tin ku para dilanti pa mi saka potret. Mi no a sinti el e mesora. Pero mi ainda den e grup, tur hende, tur e fotografonan a lanta punta kon ta ki orea. El a keda asi basta ratu doló. E momento ei bo no ta sintié, no? Bo no ta sintié mesora, pero ora bo bai kas, por ehèmpel, òf ora bo bai drumi, bo ta sinti si e orea ta hasi due òf e ta fluit, anto esei ta un siñal ku bo a hasi daño na bo orea. I si bo sigui hasiel sin protehá bo orea, Op den duur bo ta bin sinti efectonan. Manera e di ei, lo mi ta tin cu bisti un oordopje pa proteha mi orea? Si. Ok. Kico ta e mensahe cu bosan ta partiendo awor aki, anto yudando e hobennan y e muchanan pa nan cuida orea? Bueno, nos ta bisando nan pa pa vooral proteha bo orea, bisti bo oordopjes. No bay para manera den grupo den carnaval, no bay para tras di e tras di e speakernan, tene un distancia. Anto eseinan tur ta yuda pa cuida e orea di. Unda nan ta obtenibel? Esakinan ta obtenibel via tur e miembronan di Quota. Bo por subi riba nos Facebook tambe. Y ademas bo por bel mi na 528 32 23. Ripiti otra vez. 528 32 23. Anto einan tambe yo a rei pa nos break-out pa bo bin. Ok. Bo sa tin e costumber di haci bonita gesto di regala un cantidad na e minister of e fundacion di carnaval pa nan por duna. Esey ta e caso e aña aki trobe? Si, e caso aki trobe nos ta bay regala oordopjes na tur e muchanan den Marcha Juvenil. Toevallig siman pasa djabierne nos a entrega un cantidad na polisnan. Ok. Tambe nos ta haña ta hopi importante. Anto otro siman cu Dios kier nos ta seca minister tambe. Ok. Esey ta señora Rainelda Helleman di Quota Club cu a bini si bishita cerca nos pa concientisa nos oido contra di e bochinchanan e musica cu tin. Nos ta bisa boso tuma contacto cu nan ariba nan Facebook pa asina bo tambe por keda na al tanto. Djis aki nos ta bek na Curaçao Festival Center Inscripcion Tumba. Nos ta bek, dushi ambiente, brass band, muziek, bo mester sa. E kustumber di inskripshon di tumba ta kada kantante ta yega ku nan happening, ku nan brass band, ku nan muziek, ku nan entourage, pa asina hasi e ambiente mas great. Ora por ora ta birando mas druk. Dice ki nos ta bai tuma nota tambe kuantu tumba a inskribí te awor aki pa nos por informa bo. Nos tin un otro tumbero serka nos ku a keda pendiente pa nos sa su partisipashon e aña aki. Nos a kabi puntra di kuater bia, nos mester a konta i ya ta esaki ta di shete bia ku e kantante aki, e tumbero aki ta bai partisipá asina komo un dje hobennan ku ta engrandesé nos tumba. Nos tin huntu ku nos den nos jungle awe tardi Virgil Wijngaarden. Bon tardi, bon tardi na tur e televidentenan. Haci claro un tardi bendiciona bosan tur. Danki Virgil. Si, contento di por ta seca bo aki. Sigur cu si. Virgil, e e tabata un suspenso pa wanta cu pa nan combersa cu bo ainda. Si, Am si. kico nan mester a haci? Ki won mester a haci? Convence bo of am pasa kico ta e cos? No, Cu bo no, mester a no. dicidi ainda? No, convence mi pa mi ta participa den tumba of cu won, no. No. Nunca. Solamente bo tin cu sinta asina na mesa pa bo sa kico ta e cosnan cu Sigur cu si. nos tin a palabra. Palabrashonnan ki ta par di kosnan chikitu ku nos mester a papia. Anto ku awor mi ta sinta aki nan pa mi bai ku One. Ok, nos a komprondé ku entretanto bosnan ensayonan a kuminsá. Abo a pasa riba bo piesa kaba? Abo mi ta pasa riba di mi. Ok. Pero e koe ta bai vap Vap vap? Si, pasobra mi tin un team tremendo. Ok. One ta un banda hopi hopi tremendo, ta un banda nobo. Great. Pero e hobennan aki ta hobennan multitalentoso ku a partisipá kaba den tumba. I na kabes ku un hende ku tin eksperensia. Anto nos tin Randall Corsen tambe para. Oh, keda ketu. Ki mas mi bo ke? Si, sigur ku si. Anto e ora ei e treinamento kanda seta. Un kos mi debe bisa, mi ta kita pechi pa one kompleto dikon paso orario ta hopi importante ku e banda. Ku e banda. Si disiplina, ke mende si bisa algo nos kumsa ocho or, sinku pa ocho tur hende mester tin nan kaba. Great, great. Ke mende e koe mi ta gosta masha di e grupo. Ok. Pa nos karnavalistanan, ken e aña aki ta bo kompositor, areglista di tur esena di bo tumba? Sí, mi kompositor ta Marvin Snijders, kual tampoko no ta un deskonosí, sigur den Kantadó Mayó ku a kohe hopi título. Sigur ku sí. Albert Josefa tambe ta un hóben multitalentoso tambe ku ta un areglista di mi, ke men di hopi hopi bon tambe, ke men di mi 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 tin ègt konfiansa den mi tim, sin ngaña. E título di bo tumba p'e aña aki? Kipo ki awaki awaki na muñapa awaki awaki kipo ta sinti awaki? Ta cayente toch? Sí. Solo ta kimando. No Sí. ta 30 graden ainda. Sí. Awel, laga e kima. Laga e kima. Laga e kima. Sta reclama laga e kima. Laga e Ora awacer, ora awacer ta cay marcha tambe. Ta reclama. Ta reclama. Sí. Laga e kima, trece energianan positivo, Ok. positivo den marcha. Great. Bo expectativanan pa e otro siman anochi, e siman di tumba? E ta hopi hopi altu, mi ta verwacht hopi hende lo bay bini sigur. Ku tur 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 tumbero duna tur ku tin, paso esaki ta di nos, esaki ta di nos, laga mundu mira ku nos kultura ta bibu. Anto tumba kual ta un festival hopi grandi ke men di mi ta mi ta mi ta sinti ku lo e bira un kos hopi hopi great, sigur sigur manera tur aña. Great. Virgil, di nos parti di Kiko ta pasando Carnavalesco Online nos ke desea bo tur klase di éksito. Un otro hoben nos a conoce bo den den Sehu hopi tempo awor aki mi no so por a cora nos mester a conta hunto nos mester a conta hunto pa nos mira cu ya shete aña esaki a pasa liye nos ta desea bo tur clase di exito hunto cu e team di one nos sa cu boso ta cuatro trumbero cu lo participa anto cu pa boso tin un tremendo anochi dia di presentacion. Hopi hopi danki nos ta bay haci nos best sigur sigur cu nos duna un bon presentacion. Sigur cu si. Esei ta Virgil Wijngaarden su di shete partisipashon e aña aki na Tumba di Kòrsou. Nos ta djis aki un bek ku otro tumbero ku a inskribí awe. Otro di nos branding partnersnan ku a bin ta sostené karnaval, manera nos a kòmbersá ku Randy Maurera kaba, Nan a tuma un pausa aña pasá, despues di diesun aña nan tei bek huntu ku nos, huntu ku e otro seis branding partners pa asina sostené e fiesta di mas grandi ku ta Tumba Festival. Nos tin Randy Mourera huntu ku nos den kas di Hugo Holy ku ta bai kombersá ku nos over di un special ku nan tin spesial pa temporada di karnaval. Randy, kon ta? Bon. Felis karnaval. Danki, bo tambe. Danki pa aseptá nos invitashon pa ta huntu ku nos. Hot, hot, Calor, calor, pero caliente ambiente. Randy, konta ku bo san ku e aña ku bo sa bin bek despues di a tuma un pousa bin bek den tumba. Bon, wanneer bo sa, aña pasá nos a wanta un aña, nos a bai dal nos nos circus special, bo ta kòrda nos ta den kaya Sí, ku den kaya circus, ku circus, stellage, ke sei na. Anto e aña kinan nos a bin bek atrobe bin hasi un tiki beheit ku Festival di Tumba pasobra nos ke yuda engrandesé kos di pueblo ku ta Festival di Tumba entre otro i tambe yuda nos kultura ku e loke nan ta den. P'esei nos tambe nos ta apart di Festival di Tumba nos ta kere den Karnaval, nos ta kere den Seú, nos ta ta den grandi den Seú tambe. Anto ya Karnaval mi no a bai den un bia pasobra hopi be Karnaval eigenlijk pa brand e ta bo ta brand fe ocho januari ban bisa pero e ta kaba dia diestres diestres februari biahi. Pero pa brand mes bo ta sera bo temporada kuné. Ok. Bo no por parti flyer, bo No, no kana no. parti flyer di cuaresma den den No, carnaval. no. Tur na bibida ku kos. Dus Sí. e ta anyway, pero awor kila nos a bini en grande, nos tin nos cara cara special, nos a bini ku Roald Valentin pa hasié pa nos. Sigur ku sí. Mi sa si bo wak e spot tambe, Sí, mi nos ta wak graba e, e sí. spot tambe ku Roald ta mesa seka. I e ta bisa ta dal pasobra pa dia djesnuebe awor ku ta djabièrnè e siman aki. Aha. Esnan a kumpra nan kara kara special, manera bo sa esun 50 florin baya tres lot, esun chikitu baya di diesdos 50 baya un lot. Kiko lot ni ta pa bo gana un televishon di 65 inch. Ok. Banda di esei bo ta haña tambe e pay per view di TDS pa bo wak bo festival di tumba na televishon i tres luna di TDS tambe. Ok. Nos ta duna eseinan via di vouchers di TDS pasobra. Si bo mes tin otro tipo di bo no tin Provider? provider, eri bo por duna mamai, bo por duna suegra, bo por duna whatever pa nan wak nan tambe na kas, bo nan wak bai ku bo televishon mi brasa Pasa bai wak na dje. Ok. 65 inch. Tambe nos tin entrada pa red carpet i tambe entrada pa general. Ok, great. Esei ta tur ora ku bo kumpra e kara kara Special, kara kara special te dia diesnuebe awor. Te dia diesnuebe. Diesnuebe, kara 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 special ta keda te dia diestres di februari. Anto Rihanna nos tin den prepara otro tipo di gimmick ku nos ta bin kuné tambe. Nos ta bezig esei ainda pa wak ke ta bira un kos leuk pa hasi kos ku kanti kaya òf pa pueblo tambe. Ok, anto esei ta bo bai na un di e restaurantnan ku bo sa tin rònt Kòrsou, bo kumpra anto bo ta haña bo lòt pa bo por partisipá. Bo bai bo no kumpra kende so, bo tin ku kumpra bo kara kara special bo bai e lòt. E tres lotnan di esun di 50 of esun lot di un di esun di 12 50 ta un lot. Entonces ku nan ta participá pa djabièrnè bo mi saka e si pa kiko djabièrnè bo pasobra pa djaluna ya kaba tin festival di tumba. Festival di tumba si. Pa nan bai pa mi duna chèns pa nan yama nan bisa nan bin tuma nan entradanan i tambe esun ku a haña e televishon pa TDS por yud'é pa Pa e wak instalá nan instalá pa e wak su pay per view. Clean clean. Festival di tumba e perde nada nun detaye pero wak tur cos ora. Ok, so aparte di Kentucky nos ta mira KFC y nos ta mira tambe Nos a laga Subway e biaha cu nan pizza. Pizza Hut cu Subway pa nos pidi amak pasobra tur e añanan anterior dies pico añanan largo nan tambe ta tei. Ta pa motibo cu Fecco mes a yega laat na porta di nos na Sí. Hotel Kantoor e redo nan cera nan budget caba pero pa pisa amak si e ta permiti mi pa trece mi dos ruman nan mas chikito cu ta Pizza Hut cu Subway. Esaki tambe ta enserá ku tur esnan presente awe ku a haña loke nos ta bisa ta partiendo, Subway ta partiendo Poko vouchers, vouchers, nan ta partiendo cups. jars, etcetera, etcetera. Sí, esnan ku kumpra haña e vouchersnan ei nan bo lesa riba dje ta pa bo entregá. Pa bo entregá e orinanan pa bo haña korting di a por ehempel esun di cater di kijk nan bo wak e bon e catering bo ta haña 10% off ke men pakiko ta pa bo den grupo di karnaval bo bestel bo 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 hasi bo bestelling bo ta haña 10% riba e e e esakinan bo of bo ta pasa pa grupo di karnaval anochi bo ta sinta ta ta traha bo sa ke pan en bes di otro kos kome anto bo ta bestel bo ta haña 10% den henter e siman di festival di tumba ke men. Pe sinku dianan e ta konta di Festival di Tumba, tene na kuenta kesei. Esun di KFC tambe ta p'e siman aki nan na kompra di regular 20 florin pasobra no ta kai pa special nan niun, ni pa kara kara special, pa nun special. Pa gewoon. Pa gewoon E menu. bo menu normal, bo kumpra bo ta haña un batata extra. Ok. Eri bo ta duna nan e papel, bo ta haña bo batata extra ei nan. Ki bo kumpra bo 20 florin òf mas. Bo ta Bo ta extra y cora show nan se bo bay 15 florin of mas bo participa den baye. Awel si. Randy, nos tin Anto Eri bo tin esun di bo no name esun di esun di Pizza Hut esey ta great tambe. Ah Pizza Hut. No nos no haya Pizza Hut. Pizza Hut tambe tin. Esun di Pizza Hut ta hopi great pasobra nan special di tumba. Bo tin Pizza Hut? Ok. Mi assistent a nami Pizza Hut. E tumba combo. Nan tin un tumba combo tremendo awor kinanan. Bo wak e bon e tumba combo ta hopi chulo. E tumba combo kinanan na compra di e tumba combo bo ta haña den siman aki di festival di tumba 10% korting riba e tumba combo. Tur e dies dianan, e sinku dianan di 22 pa 26 di 26 di januari. Di januari bo duna esaki nan bo stel na kas of bo stel na ora bo paga ya nan bo tuma bo mes bo trese bo bo tin ku trese voucher si e voucher ta e parti di bo pago pa bo haña e 10%. E comprobante. E comprobante. Ok, great. Awel, carnavalistanan, si bo sa tuma un bista, Bin aki den, bin Pizza tuma Hut, bo. KFC, ku Subway, tur ta duna bo un Presente special. awe no, awe tardi. Awe Bin tardi tuma aki aki nan, ta den. special djawe. Juist. Anto, pa asina bo tambe por gosa di e siman di tumba. Randy, nos siman un masha danki mes ku bo ta Danki, tei danki. serka nos. Danki, danki. Anto, Éxito es e siman e temporada di Bosan tumba. tambe festival di tumba Danki. carnaval feliz pa bosan tambe Danki. hopi éxito tur cos bon bosan enjoy y pasa dushi y tambe trece pa pueblo pa nan mira Sigur con cu great si. nos tur tur pasa. Sigur cu si. Nos tambe ta bay probecha di esaki di e cara a cara special. Amen. Ok. Esey tabata Randy Maurera di KFC, un di e otro Shete branding partnersnan ku ta aki awor aki pa yuda engrandesé nos karnaval manera nan di djesun aña nan a bin ta sostené, nan a tuma un aña pousa pero nan ta e bèk pasobra nan sa e importansia di nos festival di tumba. Nos ta bèk ku djis aki ku otro interesante entrevista pa abo awe, inskripshon di tumba 2018. The taste never far away. Carib, Carib, Carib.